Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут. Ирӕттӕ стӕм. Мах равзӕрста нӕ дуг. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг ныуазут, ӕвзӕр куыйтау ныл сусӕгӕй хӕцут. Фӕлтӕрд стӕм мах карз тохы быдыры, нӕ уӕнгтӕ сты куырдалагоны сӕрст, сыгъдӕг буармӕ чъизи сыст нӕ быры, нӕ йӕм хъары гӕбӕр газӕй хӕст. Нӕ риуы нын куы ныссагътат уӕ ныхтӕ, нӕ игӕр нын Амранау хӕрут, нӕ туджы нын куы сывдылдтат уӕ дзыхтӕ, йӕ кӕрдихтӕ йын физонӕг кӕнут. Ӕви ӕнхъӕлут, нал нын ис Уырызмӕг, кӕнӕ Сосланыл Тары фырт фӕтых, ӕскодта Нарты бӕстӕйыл фыд-зымӕг. Балсӕджы цалх нӕм сарӕзта йӕ ных. Гуымирытӕ, уӕ цыбыр зонд уӕ сайы, фыдӕлты гӕнах махӕн у Кавказ, Сӕнайы хохыл рагон цъити тайы, уый бады уым, нӕ мастисӕг Батрадз. Йӕ хъус бӕрзондӕй Нарты хъазтмӕ дары, рӕвдаугӕ ныл уый ахӕссы йӕ цӕст, Ацӕмӕз нын зӕрин уадындзыл зары, йӕ цагъдмӕ симы Зилахары фӕз. Фӕлӕ, хъыгагӕн, не хсӕн ис сырдонтӕ, йӕхи дурӕй куы фехӕлы мӕсыг. Ӕскуынӕг уой уӕйгӕнӕгӕн йӕ бонтӕ, йӕ адӕмӕн кӕй дзых хӕссы цӕссыг. Сырдоны дзыхӕй мах куы кӕнӕм дихтӕ, о бахус уа фыдгӕнӕджы ӕвзаг, нӕ арӕнтыл нӕхӕдӕг садзӕм михтӕ ӕмӕ ныл худы иуварсӕй ӕзнаг, фӕлӕ нӕм ис дзерассӕтӕ. Ай-дӕр, Сатана та нӕ зондамонӕг мад, ныййардзысты та амӕй-ай хъайтардӕр, кӕцытӕ Ирӕн араздзысты кад. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут, нӕртон лӕгӕн, нӕртон лӕппутӕ гуыры, нӕ сыгъдӕг туг нын дойныйӕн ныуазут, фӕлӕ фӕбаддзӕн искуы бон уӕ хъуыры.